Claro. Awe, locual mi a haci ta, y mi ta bisa historia politico di nos pais ta hopi importante. Bo mester sa e. Y awe sigur esnan cu ta carga Mike, esunnan cu ta cana rond di Mike, esunnan cu ta kere e manipulacion di Mike por bay lese ariba papel kico tur Mike a haci cu pensionado, kico tur el a haci cu esnan di cu ta haya bijstand, kico tur el a haci na daño na e pais aki. Pasobra lamentablemente Ma trese tambe ekinan pa e pueblo trahadó di Aruba. Si bo mira awe na 2022 nos a paga 253 miyon florin na interes so. Anto di interes ei, pa un hende ku ta traha esei ta signifiká kada dia ku anos ta lanta bai traha, Mike a bai drumi na kas, nos tin un potrèt ku el a sali bai ei, e pueblo trahadó ta paga un miyon florin. Di e na interes. E tin riba su kabes un debe di un miyon florin tur dia pa paga na e interes ei. Si bo kohe na ora, un hende ku ta traha ocho ora pa dia, kada ora nos ta paga e ora einan un 125.000 florin. Nos tin na debe, kòrda bon, ta ken ta gana esei pa ora? Nos sigur ku no. Pueblo sigur ku no. Anto esei ta e debe ku Mike a traha riba nos, ke mi a break it down. Pa hende por mira kiko ta e konsekuensia ke men awe ku nos pais tin pobresa, ta danki na Mike Eman. Pero e no ke wak-e, e no ke mira e realidat ki, e ta kore p'e. E ta kore p'e, mes ku el a kore p'e kabei kore na awe trobe el a bai abou e nan i e no ta mira e realidat. Pero e realidat ta, e pueblo ta traha pa bo por bai dilanti, pa bo por sali for di pobresa, pero Mike a traha un pobresa grandi riba nos, di cual na gasto di interes so nos ta paga un miyon florin tur dia, 125.000 florin cada ora cu nos ta trahando. Minister, mirando e situacion aki, e feitenan e ta asina caba. Bosonan como gobierno, kico ta e vision e ora ey pa bolbe stabilisa Aruba? Oh si, esey nos a haci desde e prome momento cu nos yega 2017. Nos a traha riba credibilidad financiero di pais Aruba y pesey mi por bisa awe mi por sigur den Reino y pafo di Reino, sigur nos tabata na Washington, nos a papia cu seis di e banconan mas importante na Merca, tres di esunnan di mas grandi. E ta un satisfaccion pa mira cu tog nan tin oido pa Aruba y nan a mira, nan a mira con Aruba a resalta di no solamente bin bek, bounce back, pero bounce bay dilanti. Nan ta wak con Aruba a tuma decisionnan importante, a yuda den e parti di pandemia y ta maneha e situacion financiero na un manera serio. Con nos a haya un upgrade di companianan di rating, esey tambe nan ta mira con nos a keda cu e rating di inversion cerca Standard and Poor's, ke men credibilidad financiero, nos a percura pa e stabilidad ey, ke men no nan ta mira tambe e parti serio eynan, pero tambe nos a traha riba e maneho financiero, presupuesto na ora. Parlamento ta haya mas informacion, haya informacion adelanta, keda tambe, dus no bini traha deficitnan grandi. Nos no tin deficit, al contrario, despues di 15 aña awor aki nan nos a entrega presupuesto na ora, pero tambe despues di 12 aña nos tin un surplus. Ke men p'e aña aki nan, ke men tur esaki ta cosnan cu ta adelantonan y denter di tur locual cu nos a haci den tur e situacion ki, nos a sa di trece tambe alivio pa e pueblo. Pa esun cu mas tin mester di dje por haya esaki tambe. Y no ta momento di bonanza di placa, al contrario, pero si bon intencion y trabou duro pa por a brinda tog e alivio eynan. Ke men e ta exigi un trabou hopi grandi, enton pesey tin biaha mi ta bisa e lo ta un duele pa por mira Aruba bay bek den e rumbo cu Mike Eman a hiba nos. Y den e rapport tambe bo por lesa, nan ta bisa Aruba por fabor cambia di e rumbo. Cambia di e rumbo cu Mike a hinca nos e tempo ey na 2014, preto riba blanco. Papier is geduldig, tur hende por bay lese. E KB di 2014 e tin un splicacion extenso, plus e rapport di CFT cu a traha e tempo ey cu gobernador a laga traha, 30 pagina, bo por lesa ey den kico Mike a haci cu e pais aki cu awe. Nos ta den e pobresa ku nos ta. Ke men ta, nos ta trahando ku alma i kuerpo, manera mi a bisa, pa sigur pa stabilisá e sistema finansiero, paso si bo no tin e fundeshi ei, bo tin ku wak komo fundeshi di un kas. Si bo no tin un situashon finansiero stabil, bo kas ta keda yanga, ke men e no ta wanta. I esei ora nos ta trahando riba dje pa fortifiká esaki, pa bo por progresá, pa bo por traha bo kas ariba dje. Pues e no ta trabou fásil, pero si ta snekinan, ku mi ta bisa, mi ta spera ku pueblo sigur despues di presensiá reunion ku tambe por habri wowo, paso Mike bisa ku el a bai kas, bai bishitá hende, pero bo mes ta mira, e no a bin mes presentá na trabou, el a kana bai kas. Laga pueblo pa su kuenta i manera ku Benny mes a bis'é, e no a give a damn. E no a give a damn ku nada i atrobe bo ta bolbe wak.